Vous écoutez Hiti FM. Hiti FM, la plus belle des radios. Te fā o tā mātou, o teie ʻōpuaraʻa tā mātou, ʻaita atu ā e fā, haʻafaufaʻaraʻa i te mau tiʻarautī, haʻafaufaʻaraʻa i te mau tāʻatiraʻa, haʻafaufaʻaraʻa i te taʻatoʻaraʻa o te mau tiʻa faʻatere, nō te mea maoti rātou i vai pāruru ai tā tātou mau tamariʻi i roto i te hōʻē puʻe tau, ʻaita e faʻanahoraʻa nō rātou, nō te mea ʻaita e haʻapiʻiraʻa faʻahou. Tāpaʻo ia ē, ʻaita e taʻata nō te haʻapaʻo ia rātou, mai te mea faʻaea noa rātou i roto i te fare. Faʻaea noa rātou i te fare, te vāhi i reira rātou e noho ai. Tei tāpaʻohia e mātou, i niʻa i te faito, tei niʻa mātou i te faito 15 tāʻatiraʻa terā e rohi nei te pae ʻau nō te haʻamauraʻa i teie fāriʻiraʻa tamariʻi i te mau taufaʻaraʻa haʻapiʻiraʻa, nō te pae o te rāveʻa taʻata, nā reira tāua i parau, ʻua raeʻahia mātou i niʻa i te faito 500 tiʻarautī, 300 tiʻa faʻatere, i roto i teie mau puʻeraʻa taʻata, tē vai atoʻa ra te feiā faʻahoro te pereʻoʻo, feiā tunu māʻa, feiā faʻahoro te mea nā te pereʻoʻo mataʻeinaʻa, e tae noa atu i te feiā rapaʻau te mau tamariʻi i roto iho i te mau rururaʻa tamariʻi. Tau matahiti teie nei tō te pū UPJ, faʻanaho noa ra te faʻanahoraʻa parauhia ra JIJ, Journée Internationale de la Jeunesse, ʻo tei tāpaʻohia i roto i te faʻanahoraʻa Te Hau ʻĀmui. E ʻāpiti matahiti teie nei tō mātou feruriraʻa ē, mea hau aʻe, mea faufaʻa aʻe, e faʻataʻa maitaʻi teie faʻanahoraʻa JIJ i nā tuhaʻa e piti, tuhaʻa mātāmua teie ia tā mātou e ʻōpua ra i te faʻanaho nō teie mahana maha, nō te mau tamariʻi tama ʻaruʻaru noa ra, mai te 3 o te matahiti, haere atu i te 15 raʻa o te matahiti. E te piti o te tuhaʻa, tei te ʻāvaʻe Novema ia, i roto ia terā faʻanahoraʻa parauhia ra Taureʻa Move, nō te mau taureʻareʻa hoa paʻi ē, mai te matahiti 15 matahiti, haere atu i te 25 tiʻahapa matahiti. Nō te faʻataʻa ʻē maitaʻi ia rāua, nō te mea e ʻere hōʻē ā hepoheporaʻa, e ʻere hōʻē ā arataʻiraʻa, e ʻere hōʻē ā, nā hea parau, e feruriraʻa, e feruri nō te patu i tō rātou oraraʻa. Nō teie mahana maha, ʻua tātuhaʻahia e te mau tāpura ʻohipa i nā tuhaʻa e toru, tuhaʻa mātāmua nā te tāʻatiraʻa tamariʻi rava AFOCAL te haʻapaʻo, nō te mau tama ʻaruʻaru ia, mai te 3 o te matahiti, haere atu i te 6 raʻa o te matahiti. Nō te piti o te mea nā o te tuhaʻa, nā te mau tāʻatiraʻa a te ʻĒtārētia Porotetani e haʻapaʻo, pū UCJJ rāua CPED, te uʻi ʻāpī paʻi haʻapiʻiraʻa tāpati. Nō te mau tamariʻi ia e vai ra i roto i te faito matahiti e 6 matahiti, haere atu i te 12 raʻa o te matahiti. E nō te mau taureʻareʻa nā te tāʻatiraʻa Tumu Hiva ia e haʻapaʻo. Te mau faʻaineineraʻa, ʻua faʻanahohia mai te mau faʻaineineraʻa, ʻia au hoa paʻi i te faito matahiti o te mau tamariʻi, ē. Tōna auraʻa te tūʻaro, tārema. Te reira, te reira, nō te pae o te taureʻareʻa, tei niʻa tātou i te tataʻuraʻa tūʻaro, paʻiraʻa pōpō, tuʻeraʻa pōpō, mau tataʻuraʻa, tano hoa paʻi nō te mau taureʻareʻa. ʻĀreʻa rā nō nā tuhaʻa e piti, te pae nō te tama ʻaruʻaru e tae noa atu i terā mau tamariʻi e 6 matahiti, e tiʻahapa noa atu, tei roto ia tātou i te pereraʻa, haʻutiraʻa ʻāmui, haʻutiraʻa ʻāmui, haere fārerei te taʻata, tē vai atoʻa ra te pēniraʻa i te hōhoʻa, e haere atu, ʻua rau te mau faʻanahoraʻa tā te mau tāʻatiraʻa i faʻanaho mai. I roto i tā mātou feruriraʻa, ʻaita. Nō te mea, teie rururaʻa, e rururaʻa teie nō te taʻatoʻaraʻa o te mau rururaʻa tamariʻi, tāpaʻo ia ē, tē vai ra te ture nō te arataʻi i te faʻanahoraʻa o te mau rururaʻa tamariʻi. Mai te mea ra hoʻi ē, hinaʻaro ānei te mau metua e haere mai, nehenehe tō tā rātou e haere mai, ʻeiaha e haere mai haʻataupupū te faʻanahoraʻa a te mau rururaʻa. Vous écoutez Hiti FM. Hiti FM, la plus belle des radios.